Taylor Iwan. Diffyg darpariaeth drwy gyfrwng y Gymraeg a chysylltiad gwael ar we. Dyna rai o'r gwendida yn y modd mae technoleg gwybodaeth yn cael ei ddysgu yn ysgolion Cymru yn ôl adroddiad. Ond mae'r arolygaeth addysg Estyn hefyd yn deud bod sgiliau cyfrifiadurol disgyblion cynradd yn dda neu'n rhagorol yn hanner ysgolion Cymru. Mwy rwan gan Elin Gwilym. Y fan hyn, dych chi'n gweld bod y grŵp yn ffilmio ffilmiau. Ac yn y gornel acw, maen nhw'n gwneud gweithgareu mathemateg ymchwiliol efo'r orsaf dywydd. Fel hyn, yn ôl yr arbenigwyr, y dyla pethau fod mewn ystafell y ddosbarth. Pob un o'r disgyblion hefo'i beiriant tabled i hun yn arbrofi hefo'r dechnoleg ddiweddaraf. Mae'n apps o dda mathemateg ac sy'n cafu chdi a pethau ac ti'n gallu gwneud llyfrau allan o'r iPad o dda. Fi'n hoffi ni iMovies a fideos ar efo a dwi'n hoffi dysgu, dim dysgu, fi'n hoffi wneud lluniau ar efo. Dwi'n ei celf a dwi'n ei llun o blodyn ac dwi'n lliwio fo hefo paent. Ac ar gweitha'r tywydd braf tu allan, mae hi'n amlwg bod y disgyblion yma wrth i bodda yn yr ystafell ddosbarth efo pob math o gyfrifiaduron. A dyma yn ôl yr arbenigwyr ydy'r ffordd ymlaen. Bechgyn yn arbennig yn gwella i sgiliau darllen, gan eu bod nhw yn llawer fwy tebygol o droed at un o'r hain yn hytrach. Un wedi ymweld â nifer o ysgolion ledled Cymru i asesu safon y dysgu. Yn hanner yr ysgolion roedd sgiliau plant yn dda neu'n rhagorol. Ond cysylltiad sawl gyda'r we yn tanseilio gallu rhai ysgolion i ddysgu'r sgiliau yma. Mae'r adroddiad hefyd yn dweud nad oes digon o offer addysgol cyfrwng Cymraeg ar gael. A hynny'n rhoi'r argraff i ddisgyblion a dydy'r Gymraeg yn berthnasol mewn technoleg wybodaeth. Mae pethau wedi symud ymlaen gryn dipyn ers dyddiau'r bwrdd di. Ond yn ôl yr arolygwyr mae angen gwthio'r ffiniau ymhellach. Ond yn rhwystyr i hynny meddan nhw, mae cysylltiad gwael i'r we mewn sawl ysgol yng Nghymru. Y fynnu beth allai i ddweud yn bendant yw bod sefyllfa yn mynd i gael ei drawsnewid yn fuan iawn, achos i ni fel cwmni mewn partneriaeth gyda Llywodraeth Cymru, a hefyd yn fasnachol yn annibynnol o'r Llywodraeth, a hyn o bryd yn adeiladu i sadeiledd ffaibr newydd i Gymru gyfan. Yn ôl Estyn, mae Ysgol Gynradd Llanrug ar faes y gad. Mae'r ysgol wedi gweithio'n agos efo cwmni Apple ac wedi casglu'r offer dros gyfnod o flynyddoedd. Mae'n rhyw math o beiriant sydd yn pontio'r agendo rhwng y rhai mwyaf talentog yn eu mis nhw i'r hini sy'n sio cefnogaeth anghenion dysgu arbenigol. Felly mae o'n declin hyblyg i bawb o bob oedran mewn gwirionedd. Ond wrth gwrs, nid pob ysgol sydd hefo'r un adnodda. Nôl yn Llanrug, roedd y plant wedi gwneud ffilm, wedi animeiddio, creu straeon a gwaith celf, a dim pensel na phapur i'w weld yn agos. Y nod yn ôl Estyn i sicrhau fod pob disgybl yn cael yr un cyfle. Adroddiad Elin Gwilym yn fyna, wel mi gan i holi awdur yr adroddiad rwan, Maldwyn Price, un o arolygwyr Estyn. Diolch am ddod ato ni, Mr Price. Oedden ni'n gweld arfer dda yn fanna yn Llanrug. A mae'r adroddiad yn deud bod sgiliau plant yn dda neu'n rhagorol yn hanner ysgolion Cymru. Ond beth am yr hanner arall felly? Mae'r hanner arall yw'r ystod o sgiliau mae di'n ni weld yn yr ysgolion gorau ddim ar gael yn y gweddill. Yn gyffredinol mae'r sgiliau cyfathrebu o ran defnyddio prosesu'r geiriau, pecynnau cyflwyno ac ati, eitha cadarn ar draws Cymru. Ond mae'n elfennau wedyn fel trin gwybodaeth, trin data, a gwaith ar modelu yn neud teunlenni ac ati. Mae'r ochr yna sydd yn dioddi ar un o bryd. O ran cysylltiad rhyngrwyd, mae'n chydig o lottery code post, os liciwch chi'n dydi o ran cysylltiad ar we. A'r ysgolion gwledig sydd yn diodda weitha? Mae'r ysgolion gwledig yn sicr yn diodde, ond mae hefyd enghreifftio ysgolion trefol yn diodde hefyd. Ond i ni ffodus yn un yng Nghymru, mae'n weledigaeth gadarn iawn gan y Llywodraeth, ac maen nhw'n gwario bron i 20 miliwn o bunnau ar rwydwaith drwy Gymru, fel bod yr ysgolion cynradd ag uwchradd yn elwa wedi'n gobeithio fydd pob ysgol ar un cyfleusterau, ar un cyfleoedd wedyn i'r plant gael defnyddio'r offer a gwneud hynny fel maen nhw eisiau, pryd maen nhw eisiau. Roeddwn i'n clywed yn yr adroddiad am y diffyg meddalwedd yn y Gymraeg yn benodol. Faint o broblem ydy hynny? Wel, mae yna ddwy ochr i hyn. Ar y peiriannau sydd gynno ni'n barod yn yr ysgolion yr hyn gyfrifiaduron arferol fel bethau, beth i ni wedi ganfod fod na feddalwedd fydd bwrdd yr iaith yn flaengar yn cael office ac ati drwy gyfrwng Gymraeg a
ffactor Windows hefyd. Ond yn anffodus, dyw'r ysgolion ddim yn defnyddio'r rhain. Ar ochr arall wedyn, yw bod yr apps diweddara sydd ar y tabledi prin iawn yw'r enghreifftiau o heini ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Wrth gwrs, mae hynny wedyn yn creu gofid fod disgyblion yn meddwl mai rhywbeth Saesneg yn unig yw'r technoleg. Mr Price, diolch yn fawr am eich amser heno. Croeso.